Jongsi ilitum cherap chetodunde pulo tangte mo arni kaprek ke neli pholok tahai. Lasi non ephrang lapuson alam ki kephopedetji aphan abangke kadokave rat det sitame pini epeng vet ilitum ese angtong isi vet labangso kachesong ke dovek nangji lapen ingtontedet nangji pusi kadokave rat do-an aphan ta neli ahin pen abangke choningrilo. Labangso Dipen Phangcho kachevoi nangjui ke lake theni alam pen Assam Police arideng pen alangli areng solo kali pulo tangte alangli keso ke-un-e ahut kenangsot hala se kachelang nangji halabangso avarsai abangke ingthanpet pipedet apot la theni pen apotsi alangli apran dam nangjuilo. Jongsi alangliphan se kachelangji akenang ahut apor pen jongsi lang peme pusonte alangli lapuson arni ke chetongtedet nangji apotlo. Seta ningduk alam abangke ilitum aphan nangkachenek nangkaholo lapen ilitum aphan monit munoi nangketinte, chelong chainong nangketin ajoine penlo. Thilot seta thang ador ta avelo, thang anom ta avelo, latum aphan ke kapereng nangji akenang ta avelo pu ilitum aphan nangkelang plot apotsi pini arni ke Dipen Phangcho kehai ke apran dam nangjuilo. Lasi labangso pirthe along ilitum methang alongri arlo, methang alongri arlo si jongsi itum monit munoi ateng pen kerengdun nangji aphan itum jongsi laso anam nangchelongdundelang pulo tangte itum konat along dolang kente. Lasi don atum rap atum, laso kachesong pini dak Hamren rongsopi chot kali, Vothatlangso, Dongkamukam, Jengkha, Phelangpi, Langpherpi, lasonsi ha Diphu rongsopi, ha Inghan Adong, ha akaprek kaprek arongsopi along tame labangso kachesong ke ingdangvek nangji. Labangso kachesong pensi, labangso kachesong pensi itum emek kechingpuvek nangpo, kadokave arat ta chinivek nangji. Labangso alam ke police station arlo ke ereng keso nangji adim kali. Lahelo. Lapen pini nangleplo pulo tangte nangli kanghuveklo, nangli kechokcheveklo pu pini nangkenep arni amat ke nangliphan nangjongthip un-e. Mo het neli pu lake court dolo. Mo court along ingsaidet aphi, halabangso aphi adai kitu nang pule punon, mate haladak alangliphan adai ke-en abangke hala le kaprek alam. Sitame chingsaise aphrang pen ilitum aphan nangkechok nangketheng abangke lake aron relo, kadokave rat ta labangke chini nangji. Lasi pini bangso achatai along kadokave kachetong arat kedo-an aphan neli ning aklongsi pen choro si neli lam thengtongkoklo, kardom.